Oi, khwnaya da beng thangkha? Biyang thangnani, sadi tamo? Thang de, Bondon master da phaikha nai haikha de. Nwng khai naimani ya de ba, ani tamuk samung maya. Tamo aswk kok sai tong ba, thang di dati. Norok bai tong jala sing sio tong jala. O Bondon ba twma aswk nanani muchung jakha. Ang le sui maya phiya ba, tabukno sai rio. Are, ang si suano bwle. Gari ni insurance o pai thang bai kha. Insurance kwrwi khe traffic bai chalan tanjaknai. Aphuru no phada rang ri phaino ano. Thang di dati. Tini no na phaidi hinwi sao, Bondon master, 2ta rogo thang di phu. O, kaham kok si bwla hwnkhe, hindi ta nwng bo ang saichung borok manasa soi rina nangya nini khe. Are, doti phaide, le suka, 2ta baji tongkha dodik, tom sa chu sajuka hino. Morojwngma. Pa, norok bai kisa swk phano lerwi manya, hindi. Wngkha, 2:30 baji tongkha. Yang le sosi sogwi yakuk. O morojwngmani bagwino leruk tini aswk. Tamo kunu ya, kunu ya, ano hin tongjabuka hino. Tamo ang kobor da, nono kunu ya, kunu ya pura pura wng tongnani. Nwng koi ghonta sajuka tini? 12ta ni simi sajukmani. 2ta waisa sajuk baio, koi ghonta sajuka nwng, uansuk da nai. Nini bagwi tini rang manya simi wngkha ang. Jeswk phano sajuk tuk, tokhorok tai boga wda angno jibono phano wng manya omo, omo osombhob. Saimaka nwng? Sak sak khe bwswk se naithokjak, nai naina ba, bo o jaga ano tokha bai sursawi sawi tong, bini mwkhang se nai naina ba, aming bolong tok chakra kahai wngwi tong. E motki jwngma ani gana ya nwng keche keche thani ukulukni sido achugwi de, waisano chat khe phungjak bara riya. Ang bo nini gana achuknani muchung ya, aming bolong tok chakrakni gana o, bwswk se mana ma naila. Tamo biyang thangna tiyar wng tongjabuka sa, aswk dibor khiring khiring? Aguli thang phaikhe nako, ang nono saya diba gari ni insurance kharina nango hwnwi, amoni bagwi se Bondon rang nahar bwlaha ang, sarigo phaiya na ang, saimankha. Chopeng nwng Bondoro rang nahar hin bwlasa? O, bwswk nahar kasa? Bisi ya bachwi, 50,000 se nahar bwla. Hinkhe ba Chopeng nwng ano 30,000 swk rang riwi da mano sa? Pa, bachwi tamo aswk rang kam nangjak kha sa, tamo dara nono rang rok yaphar liya da? Samung nango ta ang, nwng riwi de mano manya sadi, wngya khe ba ang o phakani yago phano nanai. Ako na ani gana achuk phaide bachwi, ang tongsak nwng tamo uanajak tongbo, bwswk rang kam nang ba nwng, ang rinai nono. Au Chopeng, nwng tongkhe ang uanana kwrwi no. Da Chopeng, tamoni bagwi phone khai sahorsa? O, tei tamo sa, nini tir rokni baki rok rina hwnwi nono phone khaimani ta. Nungo khujo khairiya hwnkhe, mugo mwthangriya baki rok. O, ang khai bahai khe aswk baki kwbangma mwthangna se, ang khai malikno rang rina nangya dibo. Niyom ba belai lai thangkha hwnkhe, 20-30 hajar wng tongkha nini baki ma. Nini number rogo nangya hwnkhe ba da Chopeng ang o rimaliya bwle, kirima sinja. Akon nwng phai phuru nini bachwi le nono nukha hino. Nukya bwle, bachwino nogo se nukya, nogo se kwrwngya. Akon bwswk le baki wngkha ba ani, naikhe de hisab khaiwi. Iko 20,000 ta da Chopeng. Tei 500 taka tongo omo, ang cut khe rika nangliya omo. Are ase sadi, bo khna khe sejaknai se, tabuk 5,000 bara rimanya ang. Tamoni 5,000 rok, nwng ba Bondon nahar khna bwla se, rang ri se manya hwnkhe tamoni bagwi tir thwngba nwng? Ang khe malikno rina nangya dibo, nono ang swng sai paikha bwla he, malikno rang rina nango hwnwi. Are, tamo bujiya wng tongkha ba nwng? Manano bwle, manya wngna ta kiridi nwng, mannai ani yago ang le bank khar thangna ba. Manano hinma kok bai, manya bwle ang da Chopeng, koi mas wngkha, nwngno nainila da Chopeng, tabuk riya nwng rang khoksa phano, ang sai manya tini nwng rang hona se nangnai 20,000 no, nono tei no 500 taka ang cut khe rikha bwla ha. Huit, tamo Kokborok bujiya da nwng? Manano nini rang. Ang khat thangya bwle. Nwng mannai bwle, nwng ani nok siniya da? Ehe, tabukno rohor di, ang saimanya, ang malikno rang rithai bangsuka, ang rina nango rang. Hai, tom Kokborok bujiya se nwng. Nini se chaya ble, tophan se ang nono rang rinai hinwi sawi tongo, ang rinai. Kok rikhna bwla nono. O, tamo khai tamo ano ba chaya chaya hinwi sai tongjago khe, ani tom chaya bo. O, nwng se tir number phalwi tir nangya khaio khe nini chaya ya diba omo? Tai se nwng saji man tongo, ani chakri bakri kwrwi, ang bekar borok. Nwng bahai khe ano aswk baki kwbang phal, 20-30 hajar ni. Nwng aphuru uansukna rwngya da ang nono rang ri manglak hwnwi? Omno nini chaya, saimankha? Tophono ang nono kunu hinya, ang nono rang rinai salsa ya salsa. Ang nono bar bar sai tong bwle, ang khar thangya kunu jaga. Nini rang nwng mannai. Kisa naising di ta. O kwpal, tabuk khe ano se josiwi sai tongna hinkhe. Norokno tir phalwi ang chai manglak. Khwnani bising rang joto manbaiya khe ang tamo khai nwng naisingwi naidi. Nwng tamo khaiman ang bo naiya, nini rang ang tei nono risi riliya. 5000 talangni hima talangya nwng. Kom wngjago, o 5000 phano nwng tei manya. Saimankha, thangdi, tamo khaiman ang bo naiya nono. Khwnagadi, iko chwrairokni tuition beton rwjakya wng tongkha bwlasa, 2 masni. Hinkhe ang tamo khainai siya? O, tabuk le bondon rok najak rang rok tongo ba, riwi risi wano ta. O, nini yago rang tongkha hinkhe nwng riwi ridi tw, omo kunu ano sana nango. Rang da tong nini thani, hinkhe riwi ridi, ano ta sadi. O, tamo hwnna kok abo? Nwng se bondon rok najak nini yago se rang rok tongo ba, nono se ridi hinwi samani ba, tamo nwng abo ano ba yasi surwi sai tongkha sa? Ang omo ri manya. Tangwi? Haino, ri manya khe ri manya, tai o jaga kok ta sadi, kok ta bangdi nwng ang bai. O, obo ba tamo hima kok swlai? Aswk rang kwbangma nwng biyang rang swbai sibai khe ba? Chwrairokni tuition beton rwi rwdi hima ba, tamo ano ba aswk tera tera hai khe mang kok sai tongkha nwng ba? Uanama kwlai khe obo le ang le belai kheno. Are, gari insurance khaiwi rang bai thangbai kya, nono ang se dibo gari insurance rok khaina nango hwnwi. Thut, norok bai belai kok ma sao, mai mui chana muchung liya. Tamo 50,000 rang da gari insurance khaima swk bai pai thangkha nini? O, nono sabo gari insurance simi khai hwn saka bo. Nwng ani kok joto khuk khnaya sani se phirok tongo khai. Gari chaka duita paltok kha. Tai gari rok swnam rika. Rang bank ni phaiba omo. Jotono o bondoni rang bai mungsa swnam di bo. Nwng kunu sai manglak nogo tongwi chathari simi. Bujikha? Ang saimaya, tei 20,000 rang sarigo nani yago sokpainani nangano. Tei 30,000 rang nwng tamo khaikha khai ang abo saimanani thangya. Phiya sarigini bisingo ani yago rang sokpaiya hinkhe ang babuno phone khaiwi gari naphaidi hinwi sawi risinai. Aboni yagulo nwng tamo chalogwi tong ang abo saimanani thangya. Omo ba dorbar se wng tongsi bwlasa, omo bachwi olokhi nono ma sanwi sinai. Haya khe tei upai khe tongglak. O bachwi, bachwi. O, sopeng de. Phaidi, phaidi, aswk phaidi. Bachwi, nwng bai no malaina hwnwi phaimani, nwng bai nogo malai khe belai khe chakha. Nwng ba phainai no ta, ano nukya khe tongwi no manya nwng. O bachwi amtwi yo, o swkang nwng rang solok namani, tini ri da mano hwnwi keha swngna hwnwi phaima se. O, aswk dadi rinani nangani hwnwi saiman khe ba ang ba, o, phakani yagono nakhamu bwlasa. Tabuk le ang riwi manglak, phainai mas rogo riwi manai. Uff, bachwi ekdom bejal wng tongkha, amoni bagwi se ma san paijao. Buini thani phano ma da mano kisa naigerdi. Pa, bwtwi bejal nini abo. Phaidi, nono ang tabukno hamri rwano. O, o phutinai jwngma, o jaga bortomung tongsa o chwla bai, nono da ang phutinai jwngma, ei. Konde, oro tamo rom phira tong? Khwnagadi, o Chopeng biyangni bo phaiwi ano rang sanwi tong phaio. Ang rang kwrwi hinwi samani se ano romphre somphre khaiwi tongo. Moraja, Chopeng, nwng da ani bihikno romphre tong phaina, ai nono ang tei phiyokya ble. O dara, ang ani rang manthai se sanpanya haio. Moraja, batpar, boroni rang manthai, nwpha da rang riphima tongo nogo, nwng o jaga rang naphina phai. Pal, kwpale biriman nang sukha tini ang tei omtwi tongmung tongliya jibono phano.